Iphondo eLimpopo liqulathe 80% yezimbiwa ezifumaneka kweli loMzantsi Afrika. Kodwa ngenxa yokunqongophala kotyalo-mali, icandelo lemigodi kweliphondo lidodobele ekuhambeni kweminyaka. Umphathi wezimbiwa namandla uMnumzana Godemantashe uthi izicwangciso zokuvula umgodi iTwickenham esikhukhune zikwisigaba sokugqibela. Lo mgodi weplatinum wavalwa ngo-2017. Kodwa ngoku imingeni ye-Eskom ingaphazamisana nezicwangciso. Eskom has 48,000 megawatts connected. At best, it gives us 26,000 megawatts. So there's an idle 20,000 megawatts that are not decommissioned, that are idle, that are not giving us any energy. Amagosa ezimbiwa anamandla athi imigodi 19 eLimpopo iyalungiswa kwaye iza kuqalisa ukusebenza kwakhona. Abatyali-mali abamnyama nabangabasetyhini bakholelwa ukuba inkomfa le iza kubavulela amathuba otyalo-mali. Sayibulela imihlangano efana nalena ngoba kulapho abantu abamnyama bazokwazi ukufunda ukuba yintoni ekhoyo, izeziphi indlela zokuba abantu bangene kwi-mining space. Lo gama uMantashe uvakalise ukukhathazeka ngentlekele yaseYagasfontein esithi ibe lilishwa.